Buh. Dâ' remma sè moghâ. Bapa' ghi' ta' jhâlân. Halo. Lo. Maju. Tao jârèya. Marèna. Bapa' ghi' ta' jhâlân. Èwâghi engko' kaluwaran. Adâ. Maju la. Marèna ghâllu. Engko' bârâ' ètemmo bi' bapa' sè la mobil. Adâ la èwâghi kaluwaran mola. Oh, iyâ la. Nanti markas biasana, yâ. Iyâ la, iyâ, iyâ la. Iyâ. Bilâ sè jhâlân bapa'? Di, ta' èwâghi kaluwaran, kok. Apa pas karo mobil malolo? Jemmo. Duh. Dâ' remma sè moghâ. Wah, kenapa barang, ha? Arapa, Kè Cong? Ma' tèdung malolo. Bârâng, Pa'. Bo, bârâng ongghu bânjâ kakè jârèya. Dhâggi' karo ghun bapa'na kal-kalan. Enjâ', Pa'. Congngo' rè panas. Adhu, iyâ, bârâng. Cè' nèser tangan. Ora apa-apa, yâ, Pa'. Abella. Sokor bârâng ngajhâri sè ta' pasa'a. Dina pasa jâ-kajâ. Dhâggi' tènga' buka malaghi geprek. Yâ, kakè, Pa'. Enggak bârâng. Oh. Jâ-kajâ ghâllu. Nang-tennang, dhâggi' bapa' malaghi geprek. Yâ? Iyâ, Pa'. Dina ghi' tèdung la, yâ. Bapa' ghi' entar sabâ. Coma dâ'emman. Iyâ la. Ella, lanjut la. Coma dâ'emman, lo. Ayam mokel polè, kakè. Yes, yes, yes. Bapa' keluar. Tuh, jhâlân ongghu, Bapa'. Lu ghi' jhâlân bân sawah. Halo. Dâ'remma, Ben? Apa? Maju la. Bukan di mana? Tempat biasa, baru males. Oh, oke, oke. Dewi. Cè' abit, Ben. Nyarè bârâng polè apa? Kan cè' mobil polè. Sapa nih? Nyarè aja lah. Oh, udah rezeki. Oh, setan udah datang. Aduh. Apa sih? Ya apa sih, Cong? Dâ'remma. Apa nih dâ'remma? Seperti biasa. Jo, kakè rè karo lako dhâddhi sètan malolo. Maju lagi. Kos maju. Enjâ', ko. Eko Marles bâdâ jhuko' nyaman, ghi. Dina makè ko' jeddhut. Ah, nyaman. Iyâ, apa bhâi, Sawar? Malah koro la kodhu dhâddhi sètan malolo. Oh, dâteng polè. Astagfirullah. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Apa, Cong? Hei, hei, bo. Apa tahlil lagi? Cè' ada orèng kepatihan dia. Astagfirullah. Duh, ta' mempan. Sètan pagghun dâteng. Duh, jhâ' ta' sètan dâ' iyâ, Cong. Jhâ' kakè pajhât sètan. Wah, kok ajâm kok marlè sadâ' sangakanna, Cong. Majâr apa norong kok nyècè' bhâi. Enjâ' kok. Moghâ bhâi kok. Ajâriyâ. Ècèk mokel tandhâ. Ngajhâk sapa rè kennengngan? Mandhâ' sakalè sè ajhâk. Ah, aduh, apa endi? Ada. Positif mokel kemarin kare. Kena, ya. Positif kemarin. Ada apa? Jalan tak capek. Kok ru pe bareng, Ambu sing keluar. Ambu sing bareng. Kaget. Dari mana? Positif. Oh, positif, Cong. Cukup nanti ngaku marlè. Maju lah. Bukan maju. Maju jalan, ya. Oh, tel. Apa? Arè mon jalanna jhâu, yâ. Kan bahaya. Lu kok ngene sih, yâ. Tena lu. Lu minta apa? Oh, bârâng ongghu tang kocong ra. Cè' nèserra. Abu! Suwengkes! Orèng towana co-koco. Sènga' marèn mon temmo, Cong. Sènga' marèn. Cabit tè Jawa. Embe' ko lempa' marèn, deh. Dhâddhi bâdâ dinna. Dâmma, Cong. Sar mobil. Dimma? Bârâmma Marles. Bârâmma sapa? Bârâmma Tambareng. Maju menara. Maju. Kate, Pak. Mungkin lek. Ulo lo, Cong. Ulo itu lo mulut. Dâmma, Pak. Tanya-tanyaan. Orèng towana lè co-koco. Ghellâ' ngoca' bârâng anèng ghi' entar mobil. Mulai. Iyâ, Pak, iyâ. Wah, ayo. Enggak ada, Pak. Oh, dâmma, Ben. Apa? Entar mobil lah. Aduh, Mariam. Maju, Ben. Dhâddhi kakè sè ngajhâk tang ana' mobil, Cong. Iyâ. Oh, cè' ghellem ri, balè. Eh, ghellem, Cong. Lu, nak. Aduh, ya Allah. Aduh. Aduh, Bang.